Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame infravalgust tarkvaras ja jätkame kohast, kus me eelnevates videotes oleme jõudnud. Nimelt me oleme Autodeski veebi teenusest infravalgusi vahendusel alla laadinud ühe lähteandmete mudeli, mis kirjeldab siin Tallinna Tehnikaülikooli ümbrust. Me ei ole selles mitte ühtegi andmeallikat või andmestikku välja vahetanud ega ka midagi siia lisaks importinud. Kõik, mis hetkel on näha, sealhulgas ka olemasolevad sõiduteed, maapinnamudel, satelliitpilt, hooned, need kõik tulevad infravalgusiga seotud avatud andmebaasidest automaatselt. Aga ühel hetkel me soovime hakata seda informatsiooni siis täpsustama, selleks, et meie eskiis kavand oleks ka mõnevõrra täpsem. Ja esimese asjana me vaatamegi, kuidas oleks võimalik välja vahetada see olemasolev satelliitpilt Maa-ameti aerofoto vastu, mis on ju kindlasti detailsem, teravam ja uuendatakse ka regulaarselt. Muidugi ka nendes avatud andmebaasides, mida InfraWorks kasutab, uuendatakse seda infot regulaarselt, mis tõttu võib-olla põhifookus ikkagi antud juhul on see parem detailsus, mida me Maa-ameti kaardilt saame. Nüüd kuidas seda Maa-ameti kaarti siia saab sisse võtta? Erinevates tarkvarades on see erinev. Sisuliselt me räägime Maa-ameti fotokaardist kui teenusest, me peame teadma selle teenuse veebi aadressi ja lisaks sellele me peame teadma, millisele alale me soovime sealt sellest teenusest infot võtta. Seda ala iseloomustavad kindlasti antud juhul siis selle ala koordinaadid. Varasemates videotes me oleme ära muutnud, et tegemist on Eesti koordinaatsüsteemiga. Ja tegelikult ka sealt samast dialoogist, mille me saame avada Model Properties, leiame need X ja Y koordinaadid. Ja siit kaudu me saame ka sisuliselt kätte selle sinise ristkülliku nurgapunktid. Ja neid nurgapunkte kasutades on meil võimalik siis täpsustada Maa-ameti kaardiserveris, millist ja millises asukohas me seda fotokaarti soovime näha kuvada. Need koordinaadid veel kord ma saan kätte läbi Model Properties'e. Ja et seda asja visualiseerida, kuidas seda infot siin interpreteerida, teemegi ühe lihtsa näite. Ma avan Exceli ja ütleme, et joonistan siia ühe ristkülliku. Võtan ristkülliku töövahendi lihtsalt visualiseerimise mõttes. Ja las ta jääb värvituks. Nüüd hakkan ma selle ristkülliku nurgapunkte iseloomustama X ja Y koordinaadiga. X teatavasti on horisontaal telg, nii et ma panen X-i siis siia telje alumisse parempoolsesse punkti. Ja Y on siis vertikaal telg, panen lihtsalt info mõttes, et siin on minu Y. Nüüd hakkan ma InfraWorksist seda ristkülikut kirjeldama. Mul on märgitud siin minimum X. Võtan selle lihtsalt Ctrl-C-ga ja panen selle siis, et see minimum X on mul X-telje alguses või selle ristküliku alguses, kuna see kasvab vasakult paremale. Panen selle X-i nii selle punkti kirjeldamiseks siia, et veel kord siin on X. Ja panen ka siia ülesse selle punkti kirjeldamiseks, et ka siin on ju see sama X. Ja panen siia ette ka lisaks X-i. Nüüd vaatan uuesti InfraWorksi ja võtan maksimum X-i. Jällegi Ctrl-C-ga, lähen ja vaatan Excelit. Maksimum X on mul siis vastavalt siin ja täpselt sama number on ka selle ristkülliku ülemises punktis. Nii et panen selle ka siia ja panen ette ka, et siin on X. Nüüd analoogselt Y-iga vaatan jällegi, kuidas seda on kirjeldatud siin. Minimum Y, võtan Ctrl-C-ga ja panen selle minimum Y-i vastavasse kasti. See on siis Y-telje alumises osas, ta on meil siin. Panen siia ette ka Y ja see sama Y on mul ka siis sellel X joonel, panen ka selle siia. See on minu Y. Ja veel kord lähen InfraWorks tarkvarasse, võtan siit selle numbri ja võtan jällegi Exceli lahti. Ja see maksimum Y on siis loomulikult mul siin kastis ja antud juhul tuleks ta veel ka siia kasti. See, mida ma hetkel tegin, on puhtalt näitlikustamiseks. Et ma ei pea sellist protseduuri läbi käima, kui ma nüüd soovin saada kindlas formaadis need õiged punktid kätte. Aga ta kirjeldab seda protsessi, mida ma hakkan nüüd järgmisel sammul tegema. Kõigepealt ma nägin, et InfraWorks tarkvaras on mul need punktid siin kaks kohta peale koma hetkel vaikimisi. Ja selleks, et ma kogemata midagi võib-olla valesti ei mõista, et olgu siis siin ka näidatud, et tõesti need punktid on endiselt nii, nagu
nad sealt infraworksist ka üle tulid, et panen nendele siis kaks kohta peale koma. Ja teen seda siin kõikide osas ja ka siin võtan siis number ja kaks kohta peale koma. Hästi. Nüüd, kuidas käib infraworks tarkvaras Maa-ameti teenusega või siis nimetatakse ka VMS teenuseks? Kuidas käib infraworks tarkvaras sellega liitumine? Ehk siis läbi veebi teenus oleks võimalik saada uus alusfoto fotokaart. Kui ma liigun jällegi InfraWorks tarkvarasse ja võin selle model property nüüd kinni panna, ehkki ma liitun veebiteenusega, siis läbi veebiteenuse ma saan raster graafika, ehk siis pildi, satelliit pildi, aerofoto, kuidas iganes me seda parasjagu nimetame. Ja seetõttu see andmeallika tüüp, mida ma InfraWorks tarkvaras tahan sisse võtta, kuulubki raster gruppi alla. Aga kui ma klikin selle raster variandil siin, siis küsitakse minu käest nüüd konkreetset faili. Samas, ma tean, et me ei räägi hetkel failist, vaid veebiteenusest. Seetõttu me peame looma nüüd kindlat struktuuri järgides ühe faili, mis omakorda ühendab ennast Maa-ameti kaardiserveriga. Hetkel ei ole siin head lihtsalt võimalust, et seda teha automaatselt läbi vastava lingi. Samas, mõnes teises tarkvaras, näiteks Autodesk Civil 3D-s, me saame otse luua lingi või ühenduse. Nii et see sõltub ka veebiteenuse tüübist, mida parasjagu siis toetatakse. Ühel juhul saan ühtpidi, teisel juhul teistpidi. Aga lõpptulemus on sama. Ja ma ei ütleks, et see, mida me siin hetkel siis teeme, oleks väga keeruline. Üks kord läbi teha, saab see kindlasti selgemaks. Seega see fail, mida me läbi selle raster lingi nüüd peame sisse importima, on kindla struktuuriga. Ja näitefailide kataloogis on see fail ka olemas. Olen selle annud nimetuse hetkel siin Maa-amet fotokaart. Ja teen selle lahti tavalise notepadiga. Kas siis siin on mulle installeeritud notepad++ või avan selle ka tavalise notepadiga, vahet ei ole. Võtan hetkel siin notepad++. See struktuur on siis meil ette antud. Ainus asi, mida me peame muutma või kontrollima, on nüüd millist infot me soovime antud juhul siis Maa-ameti kaardiserveris saada. See link on hetkel kui fotokaart, nii et selliselt see link on kirjeldatud, nii et seda me hetkel muutma ei pea. Lisaks siis ka, mis kaardi kihti me soovime sealt saada, ka seda me muutma ei pea, see on ka Eesti foto, antud juhul soovime saada fotokaarti. Aga nüüd tuleb sektsioon Data Window ja vaat need numbrid tuleb meil siis iga projekti juures asendada, ehk siis need peavad nüüd kirjeldama konkreetselt meie seda ristkülikut antud juhul, ja mis ala kohta me soovime seda infot saada. Ja siin on nad kirjeldatud kui upper left x, upper left y ja vastavad siis lower right x ja lower right y. Lisaks on ka size x ja size y. Ja nende numbrite sisse löömiseks, enne kõike siis size x ja y jaoks, on jällegi lähteandmete kataloogis olemas üks abistav Exceli fail. Tegelikult see sama Exceli fail, mida ma siin ka siis näitlikustamiseks juba kasutasin. Ja ma tegin selle näite just selle pärast, et paremini lahti mõtestada, mida mõeldakse siis upper left x ja näiteks ka lower right y tähenduses. Kui ma vaatan siin upper left x, siis mõeldakse selle juures ristküliku vasakpoolsemat ülapunkti. Seega ma peaksin panema need kaks numbrit nüüd nendesse kastidesse. Teen siin natuke laiemaks ja selle numbri ka. Ctrl C ja Ctrl V. Lisaks küsitakse minu käest lower right x ja lower right y. Seega need ma saan paremalt alaservast ja lower right. Nii et võtan siit x-i ja võtan siit y-i. Nii et veel kord siin defineeritakse see ristkülik läbi selle diagonaali, ülemine vasak, alumine parem. Need numbrid ma panin siia sisse sellepärast, et nüüd ma saan kätte vastava tx ja ty. Ehk siis neid numbrid on mul vaja, et need omakorda nüüd sisse lüüa või siis korrigeerida nendes ridades. 10 000 jääb alles, sisuliselt sellega me määrame mingis mõttes ka resolutsiooni ja siit siis võtame vastava numbri ja paneme selle siia. No, võin siit näiteks ka mõned komakohad maha võtta, et sellega ma nihkesse seda kuidagi ei aja. Ja seerel on vaja siis üle kirjutada siin ka need vastavad numbrid siin. Ja need juba kattuvad nendega, mis on siin Excelisse pantud, upper left x,
Upper left Y on siis kaks järjestiku numbrit, aga ma võiksin need numbrid kopeerida ka juba sisuliselt InfraWorksist kohe siia. Et see, miks ma kasutasin Excelit, on just see, et ma saaksin kätte selle kuvasuhte. Et ma ei hakkaks seda pilti kuidagi siis veidral kombel välja venitama. Ja ka need punktid siin panen siia, taastan rea backspace'iga ja üks number veel, see on siis siin ja see tuleb mul siia backspace'iga. Nii, sellega olen ma korrigeerinud antud juhul selle konkreetse maa-ala nurgapunkte või siis maa-ala, millele see fotokaart paigutub. Nüüd ma peaksin muidugi selle salvestama ja võin siis ka faili sulgeda. Sulgen ka notepadi ja nüüd juba võin liikuda InfraWorks tarkvarasse tagasi. Nüüd ma pean importima vastava XML faili. Võtan raster, seejärel otsin ülesse vastava faili enda arvutist, ütlen open ja kuvatakse mul see vastav rida konkreetses sektsioonis. Oli siis veel kord alguses ka juttu, et informatsioon, mida ma importin linkin, alati jagatakse ära siin InfraWorks tarkvaras kindlatesse gruppidesse. Antud juhul on tegemist samamoodi Ground Imagery aerofotoga, aga seda infot veel ei näidata. Ehk siis iga informatsioon, fail teenus, mida me siin InfraWorksi toome, vajab peale importimist ka konfigureerimist. Seetõttu on siin ka märge Configured, aga kui ma teen nüüd selle topeltlõpsu, siis kuvatakse mulle dialog, mis sõltub nüüd sellest faili tüübist või linki tüübist, mis gruppi see kuulub. Antud juhul ta läheb kindlasti meil Ground Imagery alla ja InfraWorks sellega automaatselt meile peale pani, aga alati see nii ei ole, et me saame ka mõnel juhul siis valida, millisesse gruppi meie uus info peab kuuluma. No enamjaolt, kui me importime siia näiteks mingi 3D infot, et mida see 3D nüüd näiteks siis kõige rohkem kirjeldab. Hetkel me sisuliselt midagi siin muutma ei pea. Peame küll kontrollima, et koordinaatsüsteem oleks see sama, mis meie üldises InfraWorks mudelis. Kui ma klikin rasterpaanil, siis siin ka sisuliselt me midagi muutma ei pea. Ütlen nüüd Close and Refresh. Nüüd toimub sisuliselt Maa-ameti kaardiserverist üle võrgu siis selle informatsiooni alla laadimine. Kui kuvatakse, enne kui hakatakse alla laadima vea teada, siis ilmselgelt me oleme teinud selles XML failis vea. Võibolla on kuskil mingi koordinaat, valesti märgitud, üks koht puudu või midagi sellist. Aga praegusel hetkel me näeme, et alla laadimine toimub ja luuakse jällegi lokaalne koopia siis minu masinasse nüüd selle ala kohta. Kui see on tehtud, siis nüüd toimub ka selle rasterinfo laadimine sisuliselt minu maapinna mudelile. Aga ma pean siis arvestama, et mul on nüüd kopeerivat fotokaarti, nii et kindlasti ühe ma peaksin ära peituma. Lisaks panen tähele seda, et kui esimesel sammul ma selle faili siia kaasasin, oli configured, siis nüüd kui ma tegin seda dialogi korra lahti, isegi kui ma seal mitte mingit sätet ei muutnud, siis ma pean seda tegema, et seda konfigureerida, siis nüüd ma näen, et on märge imported, mis tähendab, et see on kaasatud minu projekti. Seega, nüüd jääb veel üks samm. Kuidas me saame olemasoleva aerofoto kuva peita, nii et esile kerkiks kindlasti siis Maa-ameti pilt. Eks natuke sõltub ka sellest, kuidas need kihid on omavahel paigutatud, nii et võib ka mingis mõttes kogemata tulla see Maa-ameti pilt siis kohe esile. Aga igal juhul on soovitav teha, et topelt infot ei kuvataks, seega läheme Manage ja võtame Surface Layers. Ja nüüd, kus on siin imagery, selle ma peidan ära ja panen tähele, et lisaks on siin mul ka Maa-amet fotokaart.xml. No muidugi seda nimetust ma võiks ju muuta, aga las ta jääb. Ütlen seejärel apply ja ka OK. Ning peale uuesti laadimist ma peaks leidma siit mõned sellised kohad, mis just kui nagu tõendavad seda, et tõesti mul on Maa-ameti kaart all. Et kui võibolla keegi ei usu, siis kui ma suurendan, siis ma näen, et selle rasterpildile on sisuliselt litsentsiõigustega tegemist, et kasutan Maa-ameti fotokaarti. Et selle järgi on meil see import edukalt õnnestunud ja saame liikuda edasi järgmise infoallika juurde, et seda siis ka täpsustada.